te tīmatanga o te marama nei i kī taurangi ai a Paraone Gloyne o Ngāti Raukawa, ka kōrero Māori anake ia ahakoa te wā, te wāhi, te horopaki rānei. Me te aha tērā tētahi whānau e hiki ake ana i te mānuka kua takoto iho nei i a Gloyne, i kōrero a Te Karere ki taua whānau i te rā nei. Tēnā koutou, kei konei Kōrerotia te reo i te ao i te pō. Heoi tokohia o tātou ka pērā ki ngā wāhi katoa, i ngā wā katoa. Koia te wero a Paraone Gloyne, mātanga reo, he whakamātautau i ngā hua ka puta i te kōrero Māori mō te marama kotahi. Ki te Māori, ki te Pākehā, ki te Hainamana, ki te, ki te Īniana, ki a wai rānei. Ko Te Raina Kaipara tētahi kua hikina te kawa kia reo Māori i ngā wā katoa. Te kite he hua o roto, te mea ka kaha rātou te whakamahi i ngā kupu e mōhiotia ana. Nā reira, tērā pea he wero mā rātou hoki. He kaiako a Kaipara ki te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Heoi, ahakoa tana mahi i tēnei kura reo Māori, ko te kawe atu i te reo ki waho tonu i tēnei kura te uauatanga. Ko te hunga e kore reo, iti noa iho te reo, ā, he uaua māku te whakawhitiwhiti ki waenga i a rātou. Ā, mā te aha i te tautoko o tōna whānau kia whai anō i te wero nei. Whakatakoto ahau ki mua i aku tamariki, engari kāre i tino rata ki a rāua i te mea he uaua rawa atu. Heoi anō mō te tamāhine he ngāwari tonu. Te mea he kaha anō māu, tō, ko māu ko toku pāpā te kōrero Māori kia māu anō. Ā, inā hoki te rautaki whakaora i te reo Māori. He, he rongoa tēnei mō tō tātou reo. Mōku, mōku ake, mō nāianei, āe. Nāianei, āe. Ka, ka ngana, ka ngana. Oti ana te wero nei a te mutunga o tēnei marama. Pere Wihongi, Te Karere.